Bay isab. Ato, kalamisaw. Madadlo gagawin. Tipog. Galok siya na yun. Baby! Hindi putol mo kani, baba mo kani, don't open. Ano ya? Eh, gina-open na, lalo na wawaw daw, kuti sulod tubig. Nga mo na ako na. Mr. Mouth. Wow, you swimming? Oh, kita Go, mo, go, go, go. lumpat. Go, jump. Wow, very good. Ay, good. Ano wawaw yan, karoon yung tubig, karoon mo sulod mo sa baba, hindi karoon mo. Ano kayo mo ya, day? Da! Wala kaya ano ya? Life best ya? Ah? Swimming man ikaw? Sure yun. Kapot pa ya?